motocross es una forma de competición de motocicletas en todo terreno, celebrada en circuitos cerrados. Fue evolucionando desde las pruebas celebradas del Reino Unido. Es un deporte físicamente exigente que tiene lugar en todo tipo de condiciones. El Campeonato Mundial de Motocross de la FIM se ha celebrado principalmente en países europeos. Sin embargo, varios eventos de este campeonato también se han realizado en distintas partes del mundo. Es la mayor serie de motocross en el mundo y por lo tanto también es la competición de mayor importancia. En el torneo se disputan categorías: MXGP para máquinas de 450 centímetros cúbicos, MX2 para máquinas de 250 centímetros cúbicos y MX femenil. Las competencias constan de 2 carreras con una duración de 30 minutos, además de 2 vueltas adicionales.